Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayah Sob yang kami muliakan, Aceh adalah daerah syariat Islam. Namun dalam praktek kehidupan justru kita sekuler. Agama itu sendiri seakan terpisah dalam sistem pemerintahan. Bicara agama dianggap urusan akhirat. Sementara dunia harus tunduk kepada pemerintah meski melanggar perintah Tuhan. Mohon pencerahan dari Ayah tentang hal ini. Itu pertanyaan dari salah satu jamaah kita. Apakah Ayah kita jawab terus ya? Kita jawab juga ya. Pada Ayah dipersilakan. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Wabil ilmi hayatul Islam." Ngon ileumèe udép Islam. Tanpa ilmu, maté Islam. Nyawöng bagi Islam adalah ileumèe. Ha, meunyoe hana ileumèe, jahé. Jadi, meunyoe Islam hana ileumèe Islam, nyan lagèe bangké, bangké Islam. Sementara lom neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Ha. "Udkhulu fis silmi kaffah," kan? Masuk olehmu dalam Islam secara makna sempurna seluruh aspek kehidupan beusesuai lagèe rumusan kaidah Islam. Nyang keujeuet ulama awai takalon teuk geubagi ileumèe dari tauhid, fikah, tasawuf. Ci buka kitab tasawuf. Kon bab zikir tok. Geutanyoe watèe kheun tasawuf jak ateueh ie. Ha, jak ateueh ie, jangan aja jak ateueh ie kon tasawuf. Ha. Pane na ci buka dari phon tasawuf sampai habéh. Mulai dari ibadah, óh lheueh nyan menyangkut dengan halal haram dalam semua aspek. Sehingga Imam Ghazali di dalam tasawuf, kiban geupeugah rumusan nyang komprehensif dalam tasawuf. Seluruh muamalah manusia antar sesama manusia, apapun dia, harus memastikan lhèe boh hal. Adil, ihsan, syafaqah 'alad din. Maka ulama geurumuskan teuk huköm nyan na halal haram. Apapun nyang tapeubuet lé geutanyoe, nyan harus tapastikan meunyoe kon halal haram. Untuk tateupeue halal haram nyang na lam rumusan Islam, beuna ileumèe. Nyang keuh nyang tapeugah bunoe kon, han sép gèt watèe seumeujid tok. Watèe seumeujid tameuratéb, watèe tameukat ubé na ureueng keunong peungeut buet tanyoe, keunong ilèe. Ndak boleh itu. Bukan Islam itu. Maka idéh na ileumèe muamalah. Keujeuet idéh ta-eu teuk. Pakiban. Ha, pakiban geupeugèt lam tasawuf dalam hubungan ngon manusia. Na hukukul walidain, hukukul walad, kewajiban orang tua terhadap anak, kewajiban anak terhadap orang tua. Lheueh nyan suami istri, kewajiban suami terhadap istri, kewajiban istri terhadap suami. Nyan hukukuz zaujain. Nyan na aturan-aturan agama. Óh lheueh nyan dom na karabat, hukukul karabah, hak karabat, saudara dekat. Ha, nyan na etika, na aturan, na halal, na haram, na kewajiban, na hak. Óh lheueh nyan na jiran. Nyan geupeugah si aturan. Karena meudosa di dalam berjiran. Sidroe ureueng geujak meungadu bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, lôn na teutangga, leupah jeumot geuibadah, tapi geusakiti teutangga geuh, meuganggu ureueng laén, leupah brôk akai geuh dalam hubungan beuteutangga." Nyan kiban Rasulullah, kiban ibadat geuh nyan uroe malam. Uroe geupuasa, malam ibadat, dakhalan nar, masuk neraka. Artinya harus baik di dalam bertetangga. Aturan Islam. Óh lheueh nyan na sahabat. Ha, na sahabat, suhbah keuh. Geupeugah teuk adabus suhbah. Oleh nyan na adabul ma'arif, na keunalan. Ada sahabat, ada keunalan. Beda antara keunalan ngon sahabat, nyang geubeda. Ha. Oleh nyan na asdiqa sidik, na ukhuwah, tingkatan-tingkatan. Nyan na aturan lam Islam di dalam pergaulan antar sesama. Na antar laén agama. Ha, sehingga meunyoe jiran geuh, jiran na pendapat, kadang-kadang bak ureuëng si kurban yue jok keu jiran. Ha, na pendapat yue jok keu jiran walaupun Yahudi. Arti jih Islam yue jaga etika nyan. Arti jih Islam nyoe leungkap. Cuma meunoe, uroe nyoe pakon meunan teuma? Pakon ureuëng Islam hana meu-Islam dalam semua bidang? Gagal phon riwayat pendidikan Islam. Na riwayat likot. Ha, meunoe meuseu i Aceh. Uroe nyoe i Aceh peugét syariat Islam. Pane mungkin ngon dinas syariat? Phon ngon ileumé lé. Meunyoe ileumé harus fungsikan lembaga pendidikan. Lembaga pendidikan mulai SD keu mandum na ureuëng. Dak umum na jak sikula SD. Cit hinan lé peue syariat. Meunyoe 16 thon ka u likot, ka mulai robah cara pendidikan aneuëk geutanyoe ileumé fardhu ain, fardhu kifayah, uroe nyoe ka lahé generasi beda. Hai nyoe gasa SD 16 thon nyang ka u likot, uroe nyoe kon ka lheueh sarjana. 16 thon ka u likot, uroe nyoe, nyoe 16 thon padit thon ka? Hai ka 16 thon, peue padit thon ka 16? Man 16 nyoe gasa SD. Tamat SMA, 12 thon kan? Dari SD kan? Tamah 4 thon teuk, meungkali kuliah. Mampu pasai uroe nyoe 80 persen han glah Quran. Pakon hana soe peu-Islam pendidikan ureuëng Islam. Ci meuseu aneuëk geutanyoe watée tajak jok sikula glah ileumé agama ai, han bahagia tanyoe. Lé nyan na ileumé peureulée kifayah. Ileumé donya, ileumé keumaslahatan udeb, ileumé agama menyangkut akhirat nyang luwah nyang peureulée kifayah. Man pajan teujadi? Pakon keu jeuet meunan? Ha, pakon? Kiban tateupeue Islam gob meulam ulée droe teutat. Oleh nyan lom itanyoe sendiri salah. Nyoe urusan donya, nyoe urusan agama. Pane na urusan mandum urusan agama. Ha. Maka hana geupeugah rumusan ulama awai, ilmu fardu ain, fardu kifayah, ilmu Islam. Ha, keu ulama awai geupeugah ilmu Islam dua peue. Hana ilmu agama, ilmu umum, ilmu nyang jipeudu. Na ilmu fardu ain, na ilmu fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah na nyang menyangkut diniyah, na nyang menyangkut duniawiyah. Nyang menyangkut dengan duniawiyah untuk kemaslahatan udeb. Maka ta-eu teuk ideh. Até geupeugah di dalam kitab tasawuf, dalam bab aqsam taat. Aqsam taat. Taat nyang paleng rayeuk khilafah. Tetapi resiko luar biasa. Salah-salah tamong nuraka. Itanyoe kan, ideh geupeugah taat nyang paleng rayeuk, ideh geupeugah nyan hana urusan agama. Soe peurunoe nyan? Resiko memang rayeuk ata nyan. Tetapi nyan taat nyang paleng rayeuk, lagée ureuëng jeuet keu imum. Watée geupeugah, "Firra minal imam ka firarika minal asad." Jauhi dari jadi imam seperti kamu lari dari singa. Nyan keuh peugah brok imum. Bahaya resiko. Karena buet nyang paleng gét, paleng rayeuk resiko. Lagée ureuëng, buet nyang paleng rayeuk peubuet nyan meunyoe nyang geumita laba rayeuk, até rugoe pih brat jih. Nyoe dia tameukat jabot akai, ya, dak rugoe hana peue-peue. Lagée tameukat keudè kupi. Pangkai glah ngon pingan, bubok kupi, dak rugoe hana le jih. Tapi meunyoe buet rayeuk, rayeuk rugoe jih. Ha, meunan cit buet nyan. Sehingga geupeugah teuk, gata bék tacela-cela peumimpin sultan. Nyang sultan nyan geujaga keumaslahatan ureuëng ramé, geupike untuk keupeuntengan udeb ureuëng ramé, keumaslahatan udeb ureuëng ramé. Kareuna geupeugah, Allah geukalon sabe di dalam tulisan amal geuhnyan. Meunyoe geukalon geuhnyan nama udeb geuhnyan manfaat untuk keuhidupan ureuëng ramé, nyan geupasoe lam syeuruga sabe. Meunyoe zalem, meuilanya ureuëng ramé gara-gara geuhnyan, geupasoe lam neuraka. Jadi hana meucéh rot ibadat tok tamong lam syeuruga. Nyang dini buet ulama di geupeugah lam tasawuf. Nyang duniawi, nyang persoalan kepentingan kehidupan dunia, buet sultan. Sultan nyoe tamong syeuruga di saat geuhnyan berpikir tentang hajat hidup orang banyak. Artinya geuduek inan untuk pike keu naseb ureuëng ramé. Itanyoe tabalek kan, buet duek bak untuk ureuëng ramé, tapakée untuk kepentingan pribadi teuh. Nyan nyang salah. Hai lé kujak u blang mangat rot nan sang. Jih tajak u lampôh mangat rot nan. Nyan kan meunan lah agama. Ha, maka persoalan jih ndak tersampaikan agama dalam mandum aspek kehidupan. Nyan nyang inti jih.